Gret. Wel, bore yma, dyn ni wedi cyrraedd yr olaf ond un o'r cyfres ni bod yn mynd troi dros yr wythnosau diwetha o Dyma fi. A dyn ni wedi bod yn mynd troi pobl gwahanol a hanesion gwahanol o pobl yn ymateb i alwad Duw gyda'r geiriau yna, dyma fi. A dros yr wythnosau diwetha, dyn ni wedi edrych ar lawer o hanesion gwahanol. Dyn ni wedi edrych ar Abraham, Jacob, Moses, Samuel ac Isaiah. Ac i bob un ohonyn nhw, yn ei gwahanol amgylchiadau a gwahanol amseroedd, oedden nhw gyd wedi ymateb i Dduw yn yr un ffordd, yn dweud, dyma fi. Oedd yr hanesion yna i gyd wedi dod allan o'r Hen Testament. Ond bore yma, dyn ni'n mynd i neidio i fewn i'r Testament newydd ar gyfer ein hanes y bore yma. Y bore yma, dyn ni'n mynd i cyfarfod dyn o'r enw Ananias a clywed ei hanes o ymateb i alwad Duw. A dyn ni'n ffindio'r hanes Ananias yn Actau 9. A mae'n dweud hyn. Yn byw yn Damascus, roedd ddisgybl o'r enw Ananias, oedd wedi cael gweledigaeth o'r arglwydd yn galw arno. Ananias, ie arglwydd, atebodd. A dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos i di Judas yn stryd union, a gofyn am ddyn o Tarsus o'r enw Saul, mae yno'n gweddio. Dwi wedi dangos iddo y bydd dyn o'r enw Ananias yn mynd ato a gosod ei ddwylo arno iddo gael ei olwg yn ôl. Ond arglwydd, medde Ananias, dwi wedi clywed llawer o hanesion am y dyn yma. Mae wedi gwneud pethau ofnadw i dy bobl di yn Jerusalem. Mae'r prif offeiriaid wedi rhoi awdurdod iddo arestio pawb sy'n credu yno ti. Ond medde'r arglwydd wrth Ananias, dos. Dyma'r dyn dwi wedi ei ddewis i ddweud amdana i wrth bobl o cynhedloedd eraill, a'i brenhinoedd yn ogystal ag wrth pobl Israel. Byddai i'n dangos iddo y bydd ei hun yn dioddef llawer am fanylun i. Felly dyma Ananias yn mynd. Aeth i mewn i'r tŷ, gosod ei ddwylo a Saul, a dweud wrtho, Saul, frawd. Mae'r arglwydd Iesu wnaeth ymddangos i ti ar dy ffordd yma, wedi fy anfon i ata ti, mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, a chei dilenwi ar ysbryd glân hefyd. Yr eiliad honno, dyma rhywbeth tebyg i gen yn syrthio oddi ar lygaid Saul, ac roedd yn gallu gweld eto. Cododd ar ei draed a chafodd ei fedyddio. Wedyn cymerodd rhywbeth i'w foeta a chael ei gryfder yn ôl. Felly dyna ni, Ananias. Nawr, dydy'r stori Ananias, dydy'r hanes yma o Ananias, ddim o rheidrwydd fel y pobl o'r Hen Testament ni wedi edrych ar dros yr wythnosau diwetha. Achos yn yr hanesion o'r bobl fel Abraham a Moses a Isaac, nhw ydy'r prif gymeriad yn y stori, y prif ffocws. Mae'r hanes i gyd o gwmpas nhw, fel y pobl mae Duw yn galw, ac yn arwain nhw ymlaen i gweithio ynddyn nhw a cyflawni pwrpas ynddyn nhw a troedden nhw. A wedyn dyn ni'n gallu dilyn nhw yn eu hanes o mynd allan a gwneud beth mae Duw wedi galw nhw i wneud. Ond mae hanes Ananias ychydig yn wahanol. Achos mae'n un sydd rhan o hanes fwy. Mae'n dod yng nghanol stori rhywun arall. Hanes Saul. Mae Ananias fel petai'n gwneud guest appearance fel rhan o stori Saul. Dwi'n gwybod os chi erioed i gweld ffilm neu darllen llyfr lle ydych chi'n dilyn hanes y prif cymeriad, chi'n cael ei cyflwyno iddo a chi'n dod i nabod hanes y prif cymeriad. A wedyn all of a sudden, mae'n y cymeriad arall sy'n popio i fyny a chi'n wondran, be di hon? Be maen nhw'n wneud? Be mae hon i'w wneud efo y prif cymeriad? Ond wedyn, wrth i'r amser mynd ymlaen, dyn ni'n gweld bod y ddau gymeriad rhywsut yn gyfarfod neu bod rhywbeth yn digwydd. Maen nhw'n dod at ei gilydd a mae'n dechrau gwneud synwyr. Achos mae'r person yma o ddim i weld fel y prif cymeriad wedyn yn gwneud argraff mawr ar y prif gymeriad a'i stori. A mewn ffordd dyna ydy Ananias. Ddim o rheidrodd yn cael yr adnabyddiaeth fawr,
Ond oedd e wedi cael ei ddefnyddio i fod yn rhan o newid cyfeiriad. Rhywun fyddai'n mynd ymlaen i fod yn un o'r ffigurau bwysica yn y ffydd Gristnogol dros y flynyddoedd a milenia oedd i ddod. A fel person, dyn ni ddim rili yn gwybod llawer am Ananias a pwy oedd o cyn yr hanes yma, neu hyd yn oed ar ôl yr hanes dyn ni wedi darllen bore yma. Un tro arall dyn ni'n clywed am Ananias ar ôl yr hanes, a dyn ni'n clywed hynna yn Actau 22, pan mae Saul yn sôn am ei hanes a'r rhan oedd gan Ananias i chwarae ynddo fe. A mae'n dweud hyn, daeth dyn o'r enw Ananias i'n gweld i. Dyn diwiol iawn, yn cadw'r gyfraith Moses yn ofalus, ac yn ddyn roedd yn Iddewon yno yn ei barchu yn fawr. Felly, yn amlwg roedd Ananias yn dyn da, yn dilyn Duw ac yn cael ei parchu oherwydd hynny. Ac ar dechrau Actau 9, fel oedden ni wedi clywed, dyn ni'n clywed yr awdur yn cyflwyno Ananias i ni. A pan dyn ni'n cyflwyno pobl i bobl eraill, dyn ni'n sôn am y berson, pwy ydyn nhw, enw nhw, a hefyd weithiau dyn ni'n gallu dweud am pwy ydyn nhw trwy beth maen nhw'n wneud yn dydan. Felly, dyma Jan, mae hi'n florist, gwybod? Dyna Rodri, mae Rodri'n ffisio. Mae'n ffordd o dod i nabod bach am y person. So sut mae Ananias yn cael ei gyflwyno reit ar dechrau yr hanes yma? Yn byw yn Damascus, roedd ddisgybl o'r enw Ananias. Ddisgybl. Dyna sut mae Ananias yn cael ei gyflwyno i ni. Dydy Ananias ddim yn cael ei cyflwyno fel person bwysig, fel person gyda statws. Dy ddim yn cael ei nodi fel hynny. Doedd Ananias ddim un o'r 12 disgybl cyntaf. Doedd ddim yn un o'r apostolion, neu hyd yn oed arweinydd dylanwadol ar y pryd. Roedd Ananias yn berson cyffredin, person fel fi a person fel chi. A dyna yr peth. Cos yn fwy bwysig, mae Ananias yn cael ei nodi fel disgybl i Iesu Grist. Dyna sut mae'n cael ei adnabod. Rhywun oedd yn credu, rhywun oedd gyda ffydd dyfn, a rhywun oedd wedi ymrwymo i fod yn ddisgybl i Iesu Grist. A dyn ni'n defnyddio'r iaith yma o ddisgybl, disgyblion, gwneud disgyblion, lot fawr o fewn i'r eglwys yn dydam. A dwi'n meddwl bod y gair Cymraeg yn gallu helpu ni deall beth mae'r bod yn disgybl yn golygu. Achos le dyn ni'n clywed y gair disgybl yn fwy aml, mewn ysgolion yn dydy. Pan dyn ni'n mynd i'r ysgol, dyn ni yn disgyblion. Ac yna, wrth mynd i'r ysgol, dyn ni'n dysgu yr athrawon. A wrth i ni dysgu, dyn ni'n dod i deall pethau, dyn ni'n dod i tyfu yn ein dealltwriaeth a cael ein siapio fel pobl. A wedyn pan dyn ni'n gadael ar ysgol, dyn ni'n mynd allan a dyn ni'n gallu rhoi y pethau dyn ni wedi dysgu o'r athrawon a bod yn yr ysgol i mewn i'w practis. A mae yna loeth o dyfyniadau sy'n ceisio dadpacio beth ydy bod yn disgybl i Iesu Grist. A dwi efo, just dau fan hyn dwi'n hoff iawn ohono. Mae'r un gyntaf gan awdur o'r enw David Watson, a mae'n dweud hyn. A disciple is a follower of Jesus. He has committed himself to Christ, to walking in Christ's way, to living Christ's life, and sharing Christ's truth and love to others. Wedyn mae un arall sy'n crynhoio hyd yn oed yn byrach, os ydych chi'n gallu. Mae awdur arall, John Mott Coma, yn dweud be di bod yn disgybl mewn 3 rhan, a maen nhw'n eitha short, sharp a snappy. 1, be with Jesus. 2, become like him. 3, do as he did. Dyna ydy discipleship. Bod yn disgybl i Iesu Grist. Ac i bob un ohono ni, dyna ydy ein galwad cyntaf. I ni sy'n rhoi'n ffydd yn Iesu Grist. Y galwad cyntaf ydy ni fod yn disgybl iddo. I dreulio amser gyda fe,
yn ei presenoldeb yn dod i'w nabod, fel bod ni wedyn yn cael ein siapio i fod yn fwy fel Iesu. Mwyn i ni allu mynd a gwneud fel oedd Iesu yn gwneud. A dyma mae'n golygu i ni fod yn disgyblion Iesu Grist. A dyma oedd Ananias. Oedd yn rhywun oedd yn cael ei adnabod fel disgybl oherwydd oedd yn treulio amser gyda'r Iesu. Yn bod fel Iesu ac yn gwneud fel Iesu. Ac am ffordd anhygoel i gael dy adnabod yn dydy. Ond falle mae hynny'n her bach i ni heddiw. Ydyn ni'n ceisio bod yn disgybl i Iesu. I ddod i'w nabod o yn well. Fel bod ni'n cael ein siapio i fod yn fwy fel fo ac yn gallu mynd allan a bod yn Iesu yn y byd yma. I ni cael ein adnabod fel disgyblion Iesu Grist. Nid oherwydd unrhyw beth dyn ni'n gwneud, unrhyw statws neu cyflawniadau dyn ni yn gwneud. Ond oherwydd first and foremost dyn ni'n byw fel disgyblion Iesu Grist ac yn byw yn y ffordd mae isio i ni fyw. Mwyn i ni weld teyrnas Duw yn cael ei adeiladu a thyfu yn ein plith ac yn ein cymunedau, llefydd gwaith, yn ein ffrindiau teuluoedd. Ac mae Ananias trwy'r hanes yma yn dangos i ni beth yw fod yn ddisgybl yn bellach trwy'r peth gyntaf sy'n digwydd ar dechrau yr adnodau yma. Mae'n clywed llais Duw ac yn syth mae'n adnabod y llais fel llais yr arglwydd. Achos mae'n cael gweledigaeth o'r arglwydd yn galw arno fo. Ananias, arglwydd, atebodd. Nawr fama, ella bod chi wedi sylwi wrth i ni mynd trwy'r adnodau yna, nid y geiriau dyma fi sy'n cael ei defnyddio yma, ond arglwydd. Ond hynny, maen nhw'n dangos yn union yr un peth. Maen nhw'n dangos y barodroedd a bod yn agored i alwad Duw ac i dderbyn galwad Duw. Dyn ni'n gwybod sut cafodd Ananias y gweledigaeth yma, ond roedd e'n gwybod yn syth i fod yn gweledigaeth gan yr arglwydd. Achos fel disgybl, mae siŵr bod e wedi treulio amser, lot fawr o amser gyda Duw, yn siarad efo fo ac yn gwrando arno fo hefyd. Yn dod i dysgu sut i adnabod llais Duw. Ac fel rhywun oedd yn nabod llais yr arglwydd, doedd ddim yn sioc wedyn i glywed ganddo. A fel ymateb, dyn ni'n gweld i Ananias yn fod yn ffyddlon ac ifydd iddo. A dyma be oedd yr arglwydd wedi dweud wrth Ananias yn y gweledigaeth yma. Dos i di Judas yn stryd union a gofyn am ddyn o'r enw Saul. Mae yno yn gweddio. Dwi wedi dangos iddo y bydd dyn o'r enw Ananias yn mynd ato a gosod ei ddwylo arno iddo gael ei olwg yn ôl. A fama oedd Duw yn galw Ananias i wneud rhywbeth penodol. Mynd at ti i ffindio dyn o'r enw Saul, yn mynd ato fo, gosod dwylo a gweddio gyda fe. Mae'n tasg penodol iawn. Ddim yn gofyn iddo fe mynd yn bell i ddechrau, jyst i ochr arall Damascus. Ddim yn gofyn gormod i fynd i ffindio'r tŷ a gweddio gyda rhywun. So mae'n tasg syml yn dydy. Well, actually, mae'n quite the opposite yn dydy. Achos os dyn ni'n camu nôl o'r hanes dyn ni wedi darllen bore yma, a'i weld yn y cyd-destun o'r hanes mawr dyn ni ynddo fe, dyn ni'n gweld yn union pwy oedd y Saul oedd Duw yn gofyn i Ananias mynd i'w weld. Roedd Saul o Darsus, sef Turci ni heddiw, roedd yn iddew ac oedd yn brwd o'i etifeddiaeth, ond oedd e heb cyfarfod gyda'r Duw byw. Roedd yn casau Cristnogion. Ond nid jyst yn casau pobl y ffordd, ond oedd yn mynd mor bell i'w herlyd y Cristnogion yma. Mae yna adnodau yma sy'n digwydd ar ôl i un o'r arweinwyr yr eglwys yn Jerusalem cael ei ladd yn sôn am Saul. O'r diwrnod hwnnw ymlaen, dechreuodd yr eglwys yn Jerusalem gael ei herlyd yn ffyrnig.
A dyma pawb ond yr apostolion yn gwasgaru drwy Judea a Samaria. Ond dyma Saul yn mynd ati i ddynistrio'r eglwys. Roedd yn mynd o un tŷ i'r llall ac yn arestio dynion a merched fel ei gilydd a'i rhoi yn y carchar. Dyna oedd Saul yn gwneud. Yn mynd o gwmpas ac yn bwgwth, yn carcharu a lladd hyd yn oed dilynwyr Iesu Grist. Yn ei weld fel ei gynhadaeth i cael gwared o Gristnogaeth. Dyna cymaint oedd yn erbyn Iesu Grist a'r newyddion da. A byddai Ananias a'r ddilynwyr yn Damascus yn gwybod hyn yn iawn. Bydden nhw wedi clywed am yr hyn oedd yn digwydd yn Jerusalem. A mae siŵr bydden nhw'n pryderu ac yn ofnus ac yn disgwyl i weld os byddai Saul yn neud ei ffordd o Jerusalem i Damascus. A dyma'n union be mae Saul yn gwneud. Mae'n dechrau ar y ffordd i Damascus. Ond ar y ffordd, dyma Saul yn cael profiad o gyfarfod gyda'r Duw byw, sy'n stopio fo yn ei tracs yn cyfan gwbl. Roedd yn agos at Damascus pan fflachiodd golau disglar o'r nefoedd o'i gwmpas. Syrthiodd ar lawr a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam o'i ti'n fy erlyd i? Pwy o'i ti, syr? Gyfanodd Saul. Iesu, ydw i atebodd. Yr un roi ti'n ei herlyd. Nawr codad y draed a dos i mewn i'r ddinas. Cei di wybod yno beth mae'n rhaid i ti ei wneud. Ac ar ôl y cyfarfod yma, dyma Saul yn codi a ffindio oedd yn methu gweld. Felly dyma mae'n cael ei arwain i fewn i Damascus, lle mae'n aros am 3 diwrnod. Nawr, y pwynt yma, mae siŵr dydy Ananias ddim yn gwybod am beth sydd wedi digwydd i Paul ar y ffordd i Damascus. Dydy o ddim yn gwybod am y cyfarfod efo'r Duw byw oedd Saul wedi cael, just cwpl o ddyddiau cynt. Mae ond yn gwybod am pwy ydy Paul a'i ddylanwad a chreulondeb sydd yn dilyn fo. Felly mae'r ymateb o Ananias yn un sydd yn dealladwy iawn i patryso a cwestiynu. Ond Duw, dwi wedi clywed am y Saul yma. Dwi wedi clywed yr hanesion o beth mae wedi gwneud a'r pethau ofnadwy wedi gwneud i dy ddilynwyr di yn Jerusalem. Dwi'n gwybod yn iawn am y pethau yma. Mae'n gwybod beth mae'n neud i dy bobl di. A ti'n gofyn i mi, rhywun sy'n dy ddilyn di, i mynd yna, i gosod doelo a gweddio drosto fo. Ti siŵr? Ti'n siŵr dyna ti'n gofyn i fi wneud? Ti siŵr? Mae fel mae'n gofyn i Dduw, jyst yn checio, ti'n gwybod pwy ydy'r boi yma ti'n gofyn i fi i fynd at? Ond dyma Duw yn ymateb, dos. Dyma'r dyn dwi wedi ei ddewis i ddweud amdana i wrth bobl o genhedloedd eraill a'i brenhinoedd yn ogystal â wrth bobl Israel. Oedd Duw wedi darparu y ffordd. Oedd Duw wedi bod yn gweithio yn bywyd Paul, tu ôl y scenes, i arwain at y pwynt yma. Achos roedd gan Dduw pwrpas mawr ar gyfer bywyd Saul. Doedd Saul ddim ei hun, mae siŵr ddim yn gwybod ar y pwynt yma, ond byddai Duw yn defnyddio fo i fod un o'r apostolion a'r cynhadon mwyaf dylanwadol o'r eglwys fore. Yn rhan mawr o rhannu a lledaenu'r newyddion da dros yr byd i gyd mewn gwirionedd, yn gweld yr eglwys yn tyfu. Ond cyn oedd yn gallu dechrau ar ei gynhadaeth newydd, yn yr alwad oedd Duw wedi rhoi'r bywyd, roedd angen i ddyn cyffredin, ddisgybl Iesu Grist, i dderbyn a dilyn galwad dewr gan Dduw i fynd ato fo, gosod doelo a gweddio drosto fo. Ac roedd y galwad yma ar bapur yn un syml iawn, ond roedd e'n galwad byddai'n cymryd ffydd mawr gan Ananias, cymryd dewrder mawr. Ond oedd Duw ddim wedi ei anfon heb ddim byd. Dyma Duw yn rhoi manylder penodol i Ananias. Mae'n dweud wrtho i fynd at dŷ benodol, tŷ Judas, i fynd at stryd penodol, sydd yn addas iawn o'r enw stryd union,
mynd at person penodol, Tarsus, Saul o Tarsus. A trwy hynna gyd, ni'n gweld yr cadarnhad mae Duw oedd yn arwain yn yr alwad a'r tasg hon. A weithiau mae Duw yn gallu gofyn i ni gwneud pethau. I ni fynd at bobl byddwn ni ddim o heidroedd eisiau ymwneud gyda. Ond i wneud o mwyn gallu pointio nhw at yr Iesu sydd gyda'r gallu i wneud mwy neu gallu ni hyd yn oed dychmygu fel dyn ni'n gweld trwy'r hanes yma. Felly, ar ôl yr hesitation bach gan Ananias, ac ar ôl i Dduw rhannu ei gynllun gyda fe, sut mae Ananias yn ymateb? Wel, dyma Ananias yn mynd. Aeth i mewn i'r tŷ, gosod ei ddwylo ar Saul a dweud wrtho, Saul, frawd. Mae'r arglwydd Iesu wnaeth ymddangos i ti ar dy ffordd yma, wedi fy anfon i ata ti, mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, a cheidi ddylenwi ar ysbryd glân hefyd. Roedd Ananias wedi clywed galwad Duw ac wedi ei dderbyn. Wedi mynd at Saul gyda boldness, gosod ei ddwylo ac yn ei alw yn frawd. Jyst meddyliwch am hynna am eiliad. I'r dyn oedd yn mynd o gwmpas, yn bwgwth dilynwyr Iesu Grist, i'r pwynt o'i lladd nhw a rhoi nhw yn y carchar. Dyma Ananias yn mynd ato ac yn ei alw yn frawd. Ananias oedd yr Cristion gyntaf i gyfarfod Saul ar ôl ei brofiad ar y ffordd i Damascus. A dyma Ananias yn trin gyda cariad a gyda charedigroedd, yn gwneud yr hyn oedd Duw wedi gofyn iddo fe gwneud. Nid yn unig wedyn oedd llygaid Saul wedi cael ei agor i weld eto. Ond cafodd ei lygaid ei agor i weld cogoniant Iesu Grist a'r cymuned o ddilynwyr Iesu Grist. Y rai oedd yn ei herlyd, ond yn gallu gweld nhw mewn golau newydd. Trwy beth wnaeth Ananias i Saul, trwy ffyddlondeb, ei fuddod a boldness, aeth Saul ymlaen i wneud pethau mawr a rhan y newyddion da. Ond roedd gan Ananias rhan arwydd y cael iawn i chwarae yn bywyd Saul. A weithiau, dyn ni fel pobl ddim yn gwybod yr effaith dyn ni'n gallu cael ar bobl eraill. Ac yn drist iawn, mae hynny yn gallu weithio bod yn effaith negyddol. Ond mae hefyd yn gallu bod yn effaith cadarnhaol. Sut mae rhywbeth dyn ni'n gwneud neu dweud, y ffordd dyn ni'n trin rhywun, yn gallu dechrau sparc ynddyn nhw. Yn gallu adeiladu ar rhywbeth yn ei bywydau, sydd wedyn yn arwain at newid a thraws newid, fel dyn ni'n gweld trwy hanes Ananias. Felly beth amdano ni heddiw? Beth ydy yn ymateb ni wrth i ni ystyried Duw yn galw Ananias? Wel, fel dyn ni wedi meddwl eisoes, mae Ananias yn enghraifft dda iawn o beth mae'n golygu i fod yn pobl gyda ffydd yn Iesu Grist a sydd yn ymroddedig i'w ddilyn. I fod yn ddisgybl i Iesu Grist, i treulio amser gyda fe, yn dod i'w nabod yn well, nabod ei lais, nabod ei cymeriad, yn cael ei newid wedyn i fod yn fwy fel Iesu ym mhob rhan o'n bywydau ni, mwyn i ni gallu mynd allan a gwneud fel roedd Iesu yn gwneud yn y byd o'n gwmpas ni. Yn barod i glywed at le ac at pwy mae Duw eisiau ein harwain ni ato nhw. Doedd Ananias ddim wedi gorfod mynd yn bell. Doedd yr galwad ddim iddo fo teithio i wlad bell neu rywle arall. Jyst mynd o un ochr Damascus i'r ochr arall. Defnyddiodd Duw Ananias yn union lle roedd e, yn ei gymuned ei hun. Ac yn yr un ffordd i ni heddiw,
Mae Duw eisiau ac yn gallu defnyddio ni, lle mae wedi rhoi ni, yn union lle ydyn ni. Ond fel Ananias, mae angen i ni fod yn barod i fynd at bobl a llefydd byddwn ni ddim ellytueddol o fynd at. Sgwn ni lle mae stryd union ni, pwy ydy ein sôl ni, neu at boi mae Duw yn ein galw ni i ddangos Iesu iddo, i fod yn rhan o'i stori o ffydd a discipleship. Defnyddiodd Duw ffydd dawel Ananias a'i barodroedd ac ymrwymiad i wneud rhywbeth dewr oedd wedi newid trajectory o'r newyddion da a gweld yn tyfu ac yn tyfu oherwydd hynny. Felly gadewch i ni fod yn ddisgyblion i Iesu sydd yn barod ac yn disgwyl-gar i glywed gan Dduw. Yn barod i fynd gyda boldness, yn barod i ymateb fel Ananias yn deud ie arglwydd. Mae pob un ohono ni sydd wedi rhoi yn ffydd yn Iesu yn ddisgyblion sydd wedi cael ein ddewis ganddo. Felly gadewch i hynny newid ein hagwedd tuag at o fe a tuag at eraill ac yn ein cymell ni ar gyfer y gwaith mae wedi rhoi i bob un ohono ni. Dyn ni jyst yn mynd i cymryd cwpl o funedau jyst yn y tywelwch i ymateb i'r hanes yma a beth mae Duw wedi bod yn siarad gyda ni am y bore yma. Cyfalle hoffech chi meddwl am y cwestiwn yna, ble mae stryd union ni, pwy mae sôl ni, ac at pwy mae Duw yn galw ni i ddangos Iesu iddo, ac i fod yn rhan o'i stori a ffydd o discipleship. So gadewch ni cymryd cwpl o funedau dawel cyn i ni weddio i orffen. O Dduw, diolch am yr hanes ni wedi edrych ar bore yma. Diolch am Ananias a diolch am ei ffydd tawel a'i ddisgyblaeth ffyddlon i ti. Arglwydd helpa pob un ohono ni i gymryd o ddifri y galwad o fod yn ddisgybl Iesu Grist a beth mae hynna yn golygu. I ni treulio amser yn dy presenoldeb, yn dod i dynabod di yn well. I ni allu cydnabod dy lais di. I ni gael yn siapio i fod yn fwy fel ti, i fod y pobl ti wedi galw ni i fod. Mwyn i ni allu mynd allan i lle ti wedi galw ni i fod yn bendith i'r byd o gwmpas, y tystiolaeth i ti yn y llefydd ti wedi galw ni. Arglwydd, ni eisiau ceisio bod yn fwy fel ti. Ac arglwydd, ni eisiau gweld mwy o dy galon di dros o ni a dros y bobl di arglwydd. Ond dyn ni'n sylweddoli arglwydd bod hynny weithiau yn golygu camu allan a dilyn galwad sy'n gallu bod yn heriol neu cymryd ffydd a dewrder arglwydd. Ond helpa ni gallu bod yn pobl sydd yn barod i gamu allan, yn bobl sydd yn barod i fynd allan fel dy ddisgyblion di i dangos ti i'r pobl o gwmpas ni arglwydd. Diolch bod ti eisiau defnyddio pob un ohono ni i wneud gwahaniaeth yn y cymunedau lle ti wedi rhoi ni, yn y llefydd gwaith ti wedi rhoi ni, yn ein teuluoedd a gyda'n ffrindiau arglwydd. Yr wythnos yma, ni di dangos i ni
lle i ni yn gallu bod fel Ananias, i ddangos ti i rhai sydd o gwmpas ni arglwydd. Allai mwyn i efo dy ysbryd i gael y dewder lle dyn ni angen arglwydd, i gael mi allan yn ffydd, i fod yn ola i ti yn y llefydd o'n gwmpas ni. Yn enw di dyn ni gweddio. Amen.